La Juventud Popular de Yabucoa te invita a su Fogata Party este sábado 18 de febrero desde las 7 de la noche en una residencia cerca de la playa La Lucía. Entrada solo $5 por persona. Habrá refrigerios, DJ y reggaetón en vivo. Recuerda, este sábado Fogata Party. Ven y siente el calor de la Juventud Popular. Déjate llevar al lugar discreto que podamos estar.